Oke, what's up guys, buat kalian yang belum subscribe sekarang, karena subscribe itu gratis. Dan juga kalian klik, dan kalian juga bisa like, share, dan komen sebanyak-banyaknya. Oke guys, dan nikmati video ini dengan enjoy. Guys, welcome back to my channel. Bertemu lagi dan gua Muhammad Afif dari channel Afif 11 Gaming. Kali ini gua mau nge-review game yang banyak dimainin sama youtuber yang notabene ya terkenal lah. Nice. Ini menurut gua game Android yang ya berfilosofi atau bercerita, berstory. Makanya suka story dan suka adventure zombie itu. Ini berkisah tentang zombie kayak seperti Resident Evil, tapi ini versi buriknya. Emang apa sih nggak boleh? Langsung aja gue mau lanjut ke gamenya. Dikali coy, dikali. Gue bingung guys, pasti di episode ini pasti ada orang yang melahirkan abang-abang. Ada yang berkemah guys. Ini kayak zombie gitu ya. Anaknya udah ada rambut. Udah ada ini. Astaga. Kita cari nama apa ya guys? Gue mau namanya itu guys. Oke, Kimax guys. Bagaimana keadaan ibu? Oh, ini nyanyikan ibunya. YOLO! Tiba-tiba jadi zombie loh. Nangis tuh, bayi nangis tuh. Ada zombie tuh guys. 2000 years later. Kan oke. Suruh ambil guys, kita ambil. Digendong gitu. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Kita harus gini guys. Oh, buka. Lumayan cuy. Letakkan untuk kita ambil. Terus kayaknya susah amat sih ini. Oh, bayinya diletakkan di situ guys. Nggak tahu coy. Harus kemana? Terus ambil. Oh, mini gun ini guys. Kita suruh ambil mini gun ini. Oke. Sumpah guys, ini gamenya besarannya sih bagus banget sih. Bunuh gerombolan zombie yang berdatangan. Oh, kita harus bunuh 15 guys. YOLO! Awas, balik guys, ya ampun. Ini kayaknya 2000 years later. Oh, 20 tahun kemudian. Ada apa?
Wonderland, pahlawan muda tubuh bersama pengembara. Obat ini pengembara guys, yang tadi itu pengembara. Let's get ready to rumble. Oke. Kali lagi loh guys. Kenapa gitu? Kok kali semuanya? Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. 2000 years later. Aduh guys, yang terpilih ini guys, yang akan menyelamatkan dunia ini. Walaupun MB-nya ini enggak, ukurannya itu enggak. Mabok ceritanya guys, mabok. Mabok. Oke. Mau kemana dia? Two 2000 years later. Tak masalah ketua. Berarti kita ini dari ini guys. Tapi bingung akan pekerjaan. Oke. Nah terus itu mana lagi? Sini guys. Frank ini kayak ini penjual senjata guys. Two 2000 years later. Sekarang kita 'mulai misinya coy. 2000 years later. Kita kemana lagi nih guys? Oke guys, kita udah di gamenya. Kita beraksi kayaknya. Terus mana? Di dalam guys. Terus dalam. Ke pintu ya. Wis, PUBG. Yeah, boy. Mayan. Oke, bungkus. Kita harus ini. Ini kayaknya pakai. Ya guys, gue tahu. Terus kita sini. Ini kok kita opsi dulu guys. 2000 years later. Oke, kita harus kemana lagi? Hancurkan boneka latihan. Oke, kita latihan dulu guys. Hold me close till I get up.